左側に変わります。The next stop is 朝潮橋 Station number 12。車内では携帯電話はマナーモードに設定済みで通話はご遠慮ください。また、優先座席付近では混雑時には電源をお切りください。皆様のご協力をお願いします。ツアー次も建て替え、量産売買、借地権買取のメイク、7号出口が最寄り、カメラ内装カメラ検査の逆シーン、天井外科川村院、港在宅ケアセンタースマイルへお越しの方は次でお降りください。We will be stopping at Asashiobashi, station number 12. The doors on the left side will open. Please be careful of the train doors. Bentenchou です。JR 線はお乗り換えです。The next stop is Bentenchou, station number 13. Passengers can transfer here to the JR line. お客様にお願いします。座席はできるだけ譲り合っておかけください。なお、優先座席はお年寄りや体の不自由な方などにお譲りくださいますようご協力をお願いします。大阪ベイタワー空庭温泉整形外科リハビリテーション科の太田整形外科クリニックです。整理カメラ、内装カメラ、NPI 内視鏡検査の澤田内科クリニックです。港区石岡に14年ぶりの新築分譲マンションザ・レジデンス弁天町港通りへお越しの方は次でお降りください。次は九条です。阪神線はお乗り換えです。The next stop is Kujo, station number C14. Passengers can transfer here to the Kujou line. 特定医療法人大東病院4号出口が最寄り不動産買取の開業住宅稲田九条商店街内ホワイトシス矯正治療の上杉歯科クリニックへお越しの方は次でお降りください。
line.